before, welcome back. It's so fun to have you all back. Let's go around the classroom really quick and maybe everyone will tell me your name and maybe where you're from. How's that sound? Ceithir, a h-aon, a dhà, a trì, a ceithir. Okay. Dè Gàidhlig. Còig, a h-aon, a dhà, a trì, a ceithir, a còig. Okay, bheil sibh deiseil? Dè tha Maighstir MacGabhaidh? Lunchtime! No, she stands on the bottom. Stress dance. Yeah, it's also, some people call it traditional stress dance, but we're doing it really different. I just call It. chailleach, ial, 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 ars a' chailleach, ial, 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 ars a' chailleach, ith am bò, ial, ith am bò, ars am bodach. 12, 9, 6, 9.